Аслӑ Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсене ҫак кунсенче эпир ытларах тимлӗх уйӑрма тӑрӑшатпӑр. Паллах, вӗсем ӑна кулленхи кун та тивӗҫлӗ. Ватӑ ҫын кӑмӑлне ҫӗклеме нумай кирлӗ мар вӗт-ха. Ӗнер Шупашкар хула влаҫӗн тӳри-шари ветерансене ҫывхаракан уявпа саламламашкӑн ҫула тухрӗ. Тӗп хулари Гагарин урамӗнчи пӗр ҫуртри хваттере Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева тата Калинин район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Венера Захарова парнесемпе тата, паллах, пысӑк кӑмӑлпа пырса кӗчӗҫ. Орден-медальпе капӑрлатнӑ тум тӑхӑннӑ ҫулӗсене кура мар патвар та кӗрнеклӗ арҫын кӗтсе илчӗ вӗсене. Вӑрҫӑ ҫулӗпе утса тухнӑ Геннадий Иванович Иванова камӗн те кӑҫалхи августра 90 ҫул тӑрать тесе калӗ. Шупашкар енчи Толя Хураскинче ҫуралса ӳснӗскер ҫулӗ ҫитсен 1942 ҫулта Кӳкеҫе ҫар ӗҫ комиссариатне повестка патне кайнӑ. Ҫавӑнтан пуҫланнӑ та ӗнтӗ унӑн паттӑрлӑх ҫулӗ. Я же первый стрелковой полк. Первый стрелковой полк пулса Ҫӗрпӳре. Учебный батальон на курсах младших командиров пулса трактора, халӗ Красноармейский. Вот и вон как, ну, все же пӗтернӗ вон ҫул, вон чухне 41 году пуҫланчӗ, вон ҫул пӗтерсе, мана унта мӗн турӗҫ те, уже ик уйӑхран мана присвоить туса и Мускава. Пӑрҫана пуҫласа Северный Кавказра. Ылханнӑ фашиста тӗп тума Геннадий Ивановичӑн ҫур Европа утса тухма тивнӗ. Ҫӗнтерӗве вӑл Чехословаки ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илнӗ. Пӑрҫа пӗтсен госпитальтен таврӑнма лекрӗ мана. Аманнисем. Да, какой ж, аман, аманни, аманнисем иртсе кайнӑ, ма легкое раненисем анчах пулса, легкое ранение, хутчен контузи пулса, вот, пӗтерсе освободить, ну, немецсенчен тасатса Румынинче, Болгаринче, Югославинче, Венгринче, Австринче, Чехословакинче. Геннадий Иванович каласа панӑ тӑрӑх, ҫак ҫула пурӑнса ҫитессе вӑл шутламан та. Ачисемпе мӑнукӗсене тав тӑвать вӑл. Хӑнасем вӑрҫӑ паттӑрне республика тата хула пуҫлӑхӗсен ӑш-пиллӗ саламӗсене илсе ҫитернипе пӗрлех унӑн ҫывхаракан 90 ҫулхи юбилейне уявлама та ҫапла пысӑк кӑмӑлпа хӑнана килме шантарчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Шоколев, Республика.